Repetisi yang nomor 10 cara betul. Tak betul. Hite-hite guarni de bata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni to di perbadia, na tumo palangit to tanon. Amen. Puji ma Jehovah ale to dikku, jalan asar hakku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji ma Jehovah ale to dikku, jalan unang tung halupa dengan ibasana dena. Ibana do manesa do samu dena, ibana do ibana kalua hon sian hamagoam, ibana makpalhon dengan bahasa do asini roha. Haleluya, martangiang mahita. Moliate ma di sopahon roha nami itu rupamu ale Jehovah di pangaramotiommu di ngolunami marsara-sara. Gok puji-pujian ma guarmu dalam marmulia maho di tonga-tonga ni ngolunami. Pasu-pasu ma ngolunami asa saya totong marsigat tung tuhaso do hagugo muhami. Parbadiai mahami asalomoni rohama nasaut diganu ulau nami. Pasu-pasu ma ulau non ima dinalau mangokal holi ni oputolopan borukurbon. Marsak kapami Tuhan kabidahot tutinganan ne baru. Saya homa manatap pujian banua gijang masu saluhut kok paranna asamian di bagasan roha namar sihohot tuho di saleleng dilelengna. Amin. Maaf 10 sadar dua. Sangon mangokal holi maulo ado mangokal holi molo alani ada hiburan nasega dua hiburan nania di dalam manang aik magodang tanah simin dapat sadahor saring-saring simin dari baru
tolu napasadahon kuburan alamate di luat na daw. B. Molotung adong akta na naing pasadahon saring-saring manang huli-huli ikuradot mga parhaladon huria maniroy. Sa unang masa di si ruhut ni hasi pilibegion songon na manortori huli-huli manulangi na mga dungi pamasok huli-huli tuulos pinggat doot apang mga napurani so uninang pamasok batang ni pisang supangoktalan ni huli-huli domu suruh hasi pilibegion cek naing ma pinaboto parbinoto parhalado ni huria molo masa na mangoktal huli-huli lausoni ma manipan huli-huli paima di pamasok tinganan na molo daw tinganan nai gabe tu gereja ma isipan molo ulau sadari kalau masih kuburan na leleng tu kuburan na baru dang sepatu mau be maraget dari si dang jadi di totorhon saring-saring jala unang ma diiringi godang manang musik laho pamasuk kot tinganan na baru ima sahakna ruhut para menganion to pansang. Natatuwa man namin na maghabangsa di Manawidya. Diyan matong hasang akong dito sa arwa namin na puto ng pagmuli sa paliputan. Nang magbasari-saring ni Koronay mahami para di bagasan tikyon. Sakap ni Rohan iyan ako namin. Napasadahon na sida, naturas na sida. Ima nagapunguhon, lain namin, betul nami nadua sa sikop sudi di Tuhan ima di rencana ni anak nami mersitu di Tuhan asamangido hami tu ari nanang ro asale homma di anak nami para bisugi manasida dehon hari pason dehon gogo dehon gawina nula di nasida tu akan nang di Tuhan sikop suri ang ni nasida bakiti person nasibon nasida posto rohanami di Tuhan napasahatom mui penak nami tu ari nanay ro kuran mga sahan kuran na Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami bertanya kami semua dalam matang yang terjun nami Marhite-hite ha porsiyon nami ibagasan guar ni debata ama dot anakna Tuhan Yesus Kristus dot goar nito di perbadia Poktalhan saring-saring ni utulupan borukun baon seho ma ale Tuhan nama tumatuhan saluna diulaunon Salomon irhamma naupa sahon hami diulaun namion ibagasan guar ni debata ama anak botot di perbadia amin. Orang dehida se nomor 405 ada do opat.
ni Tuhan Yesus Kristus, dohot holongi rohani di mata ama, dohot persauran itu di perbadia mana madonga jauh saluna. Amin. Pesertai mah keluarga. Nawaham, kalau kehormatan itu punya keperamu. Mereka jenggo. Kalau koma, itu sudah dedu. Jelek gua. Ada itu kan itu di mana nu selik men nu kapala, nu gawe selik. Ilagay ang mula tinggalan mo.